dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number one. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number one. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Noche de Ronda. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Doc Alternatibo. Oras sa number 107.7 Energy FM Kalibo, alas 6:34 eon sa gabii. Ang oras na inyong napakinggan ay hatid sa inyo ng Doc Alternatibo. Noche de Ronda. Mga balitang dapat bantayan. Mga balitang dapat tutukan. Mga balitang posibleng may kahilabdanan sa atong matag adlaw nga pagpangabuhi. Noche de Ronda. Ibhi sanday kasimanwang Malbert Dalida ag kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar. May balita ka na, makahibayag ka pa. Noche de Ronda. Ag makaron, hayra ro inyong mga program host. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Good evening, friends. Good evening, Western Visayas. Mayad-ayad nga gabii, probinsya't Aklan. Ag mayad-ayad nga gabii, bilog nga banwa't Kalibo. Noche de Ronda. Thank God it's Friday evening. In-aga Isbado euman. Hay nano rayon, hashtag hakat ko, ble. Kumusta aton nga Biyernes? Nakapamiesta ro iba sa siin? Ano oras? Sana all may take out, may take home, may paputos, et cetera and et cetera. Mayad pa si kasimanwang Erlina Legaspi, nagaapan-apan it hamtak. Ibog-ibogan mo gid ako't hamtak. May amon man iyang adobo nga takway. Sawsawan namon da it naya nga nabilin nga bunga't Indian mango. Kala mo? August 25, 2023. Ba, gina-double check ko ro kalendar. O, katapusan nga Biyernes sa buean it Agosto. Pero rong buean naton it Agosto may 31 diyas. Ag sa Lunes, holiday euman. Sana all. O, anyway, nagapanuktok sa tagsa-tagsa naton ka mga panimaeay, bintana, puwertahan, kusina, entrance, kon siin pa una. Dahil karang boses it inyong kubos nga alagad, kasimanwang Malbert Dalida. Ay, duna man pa gid, partner naton, kasimanwang MJ, Mary Joy de la Cruz Melgar. Sa mga ginikanan, mga unga, childrenses, Plural. Nga una eon sanda karon, mga panimaeay, baw, very good gid, ha? Oh, iba man lang nagbangdana man lang uli temprano, mapabuot-buot anay, and then ma-bar hopping hinduna. Siin ka man gaagto? Sige eang, basta haeong. Indi mag-usoy it gulo, kalipay eang, ha? Biyernes abi. Mapauwak-uwak kita kara ro iba hin-aga Sabado. O, pero kon kamon sa media, mga kasimanwa, hindi po natutulog ang mga balita. Of course, sa aton nga mga pangga, mga sweetheart, nga sa gihapon, bisan gabii eon, puno gihapon it energy. Mga kasimanwa naton sa 16 tanan ka kabaranggayan, iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Welcome, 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 welcome! Noche de Ronda! Kaman naman sa mga pangga naton nga mga certified dura sa bilog nga isla't Boracay, comprising of three barangays. Manoc-Manoc, Balabag and Yapak, patabok sa mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, makadto naman sa Malinao, Lezo, sa mga taga-Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas and New Washington. Welcome sa aton karon nga pagpangalagad. Noche de Ronda. Biyernes nga edisyon, ha? Maghatod kita kinyo't mga balita, impormasyon. Literal naton nga pagasangagon do aton karon nga gabii sa pilang ka mga namarites naton nga mga balita. Included, of course, indi kita magkalipat, ha? Sa aton nga pagbantay man, pagtutok sa pinaka-latest nga weather forecast, kumusta si Goring ngara? Nano ikaw, Goring, bayi ka, eaki ka? May ina man abi nga mga babayi nga anda't ang tawag kanda hay pang-eaeaki, no? Babayi pero si Tuto. Eaeaki pero si Nini. Oh, di ba? Oh, pero sa Baguio hay wa't abi ra sanda kuno it ginatawag nga gender. Indi sanda matun-an kon eaeaki o babayi kay man wa sanda it sex nga ginatawag or gender. Pwede nga man mag-AC/DC sanda ra. Importante, mahalaga kon anano man do ihatod katon. Anano ro magiging epekto it kara nga bagyong si Goring katon. Always kita preparado. Batunon naton dong realidad nga ro aton nga kuan ngara nga nasyong Pilipinas hay aeagyan it bagyo. Bagyo cooking oil. Sa mga neighboring provinces naton, kumusta aton mga Capiznon people dyan? Mga pangga naton sa Iloilo, sa Antique, sa mga taga-Hambil, Romblon, Mindoro, Palawan, live stream naton abot gid sa bilog nga kalibutan. Noche de Ronda. Indi kamo magtaeang, mga kasimanwa, number 107.7 Energy FM Kalibo. Lagi, lagi! 0928-125-7274. Again, 0928-125-7274. Text line, hotline naton don. Para sa mga interesado nga magpartisipar, gusto nga mag-appear, no? Anda karon ang mga mensahe sa comment section naton, mga kasimanwa. Importante karon, dumduman ta gid pirmi, ha? Basta indi eang ron magkompromiso, magsunod eang sa community standard nga ginatawag, walay gid problema. Evening draw it PCSO Small Town Lottery, bantayan man naton, ha? Para sa mga nagapang-usoy man baga it paraan, di naton man mabasoe aton ngara nga mga kasimanwa nga magpangarap. Gataya ngani mga manggaranon. Oh, adlaw-adlaw nagataya sa mga lotto outlet kon sa siin pa una. Kon literal nga nagahandom nga makatuti bawas man. Oh, so be it. Alinon naton. May development report kita hinduna, ma-interview naton sa aton nga pagpangalagad. Saeamat gid nga daan advance, ha, kay Chief Inspector Roel Limjoco it aton karon nga Provincial Fire Marshal. Nano ro mga dugang nga mga informations posible sa gin-file-an ngato't kaso nga swindling ag usurpation of authority. Di pa ta kamo magpa-interview kabii. Sige lang. As per information, idto anay sanda gin-custody makaron sa Nabas Municipal Police Station matapos nga ginasugid wa makapahaom or wa makahingabot sa pag-process kon nakaron nga piyansa, mga kasimanwa. Ina anay kamo tueog, kapin pa'y Domingo ina sa kwan. O, may Isbado. Posible man Isbado makapiyansa. Ay, para man dun sa inyong temporaryo nga kahilwayan. Pero grabe rong igo, ha, grabe rong iskandalo nga inobra ninyo iya sa probinsya't Aklan. Mga police reports pa gid hinuna, development reports, et cetera and et cetera. Importante, safe kita, mga kasimanwa. Aton nga pagpamati't mga balita, tinguhaon ta nga may mabuoe kita baga nga mga mapuslanon gid nga mga impormasyon, anggulo, istorya. Bukon eang it hambae nga pag-apson eang naton sa aton karon nga mga dueunggan. Happy, happy fiesta, by the way, again, ha? Sa mga taga-Mabilo, Kalibo. Ano ro Pudlon ngara, sitio ta baga ra, no? O, sa mga taga-Pudlon una, happy fiesta man kinyo, ha? Kay Tatay Edison Urbano, kay Jerome Pimentel, kay Guys Rino, Lito Tan, Andre Makmak at Andy. Drink responsibly. Nano baga, by the way, sa mga nagapinangutana, excited? Gusto ko iba mag-abot eon si Goring iya magtugpa katon para nga maliteral nga maumpawan dong mga kaganasan. Ay, importante gid ron nga sayuron ta dahil basi kon bagyo matuod, yaban hangin, wa mat uean, no? Dali eang gid, itaw-an ta gid it hugada, abi. Abi, be, be. Nano rong pinaka-latest nga weather forecast naton, pamatian ta, ha? Paagi karon kay DOST PAGASA Weather Specialist Rhea Torres, mga kasimanwa. Ay, ra rong pinaka-latest. Energy Weather Report. Magandang hapon po sa ating lahat. Alamin natin ang update patungkol dito sa binabantayan natin na si Bagyong Goring ngayong araw ng Biyernes. So, sa kasalukuyan po, nakikita po natin ay further nag-intensify pa into a severe tropical storm itong binabantayan natin na si Bagyong Goring. As of 4 PM ay huli po itong namataan sa layong 260 kilometers silangan ng Calayan, Cagayan. Nagtataglay po ito ng lakas ng hangin na umaabot ng 110 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso naman na umaabot ng 135 kilometers per hour. At sa kasalukuyan po ay kumikilos ito ng mabagal sa direksyong southwestward. Although sa ngayon po nakikita po natin sa ating satellite image, ilang bahagi na po ng Northern Luzon ang naapektuhan nitong binabantayan natin na si Bagyong Goring. Kaya alamin po natin mamaya kung alin yung specific areas na makakaranas po ng malakas na hangin as well as mga pag-ulan. Samantalang hanging habagat pa rin po yung nakakaapekto sa nalalabing bahagi naman ng ating bansa, particularly over Southern Luzon, Visayas, as well as sa Mindanao. Kaya magiging maulan pa rin yung panahon, lalong-lalo na sa western sections po ng Luzon, kasama po dyan ang Palawan, Occidental Mindoro, pati na rin sa Zambales as well as Bataan. Samantalang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan din yung mararanasan sa malaking bahagi or nalalabing bahagi ng ating bansa, kasama po dyan ang Metro Manila. May mga tsansa lamang po ng mga isolated na mga pag-ulan. And currently, mayroon din po tayong binabantayan na low pressure area nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility, although kung makikita po natin ay wala pa itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. So, alamin naman po natin ang magiging pagkilos or track nitong binabantayan natin na si Bagyong Goring sa mga susunod na araw. So, for the next 24 hours, bukas po, possible na mag-intensify into a typhoon category itong si Bagyong Goring at generally southward po ang kanyang magiging pagkilos and medyo lalapit po siya dito sa northeastern section ng Northern Luzon. So, yung possible location niya po within the next 24 hours ay nasa 190 kilometers east-northeast ng Tuguegarao City, Cagayan. Pagdating naman po ng 48 hours or pagdating nitong Sunday afternoon, ay mare-retain niya po yung kanyang typhoon intensity. Although nakikita po natin bahagyang kikilos po siya papalayo ng ating Philippine landmass. Generally, southeastward naman po yung kanyang magiging pagkilos at yung possible location naman po niya ay nasa 235 kilometers east-northeast ng Casiguran, Aurora. Pagdating naman po ng 72 hours or possible sa darating na Lunes, ay bahagyang kikilos po ito southeastward pa rin at liliko po siya ng northeastward direction. So, unti-unti po pa rin siyang lalayo ng ating Philippine landmass. And kung makikita din po natin, ay possible po na mag-intensify pa siya into a super typhoon category pagdating naman ng Lunes. And possible location niya din po ay nasa 400 kilometers east ng Tuguegarao City, Cagayan. Then pagdating naman po ng Tuesday or the next 96 hours, ay mare-retain niya po ang kanyang super typhoon intensity, although malayo-layo po siya sa ating Philippine landmass, pero most likely makakaranas pa rin po tayo ng malalakas na hangin dulot nitong si Bagyong Goring. And possible location niya po pagdating ng Tuesday ay nasa 245 kilometers, silangan po yan ng Basco, Batanes. And pagdating naman po ng Wednesday, bahagyang hihina po itong si Bagyong Goring into a typhoon category, and possible location niya po ay nasa 175 kilometers north-northeast ng Itbayat, Batanes. So makikita po natin hanggang next week, Wednesday, ay possible po nasa loob pa rin po itong si Bagyong Goring ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya naman sa ating mga kababayan, particularly sa ilang bahagi ng Northern at Central Luzon, posible po tayong makaranas ng malalakas na hangin as well as mga pag-ulan, kaya mag-ingat po yung ating mga kababayan. So sa ngayon po ay, dahil sa epekto nitong si Bagyong Goring ay nakataas po ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa mga lalawigan ng Batanes, pati na rin sa eastern portion ng Babuyan Islands. So dyan sa Babuyan Islands, pati na rin sa Camiguin Islands, pati na rin sa eastern portion ng mainland Cagayan. So particularly over Santa Ana, Gonzaga, Lalo, Gattaran, Baggao, Peñablanca, Santa Teresita, Buguay, Camalaniugan, at Aparri. Meanwhile, nakataas din po ang signal number 1 sa eastern portion ng Isabela, particularly over Maconacon, Divilacan, Palanan, Dinapigue, San Mariano, San Pablo, Cabagan, Tumauini, at sa Ilagan City. So yung areas po naka-highlight ng light blue ay nakataas po ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1. So possible po yung malalakas na hangin na dulot ng epekto nitong si Bagyong Goring. So alamin naman po natin ang mga areas na maapektuhan ng mga malalakas na pag-ulan dulot dito sa binabantayan natin na bagyo. So for today until tomorrow afternoon, so ngayong hapon po hanggang bukas naman ng hapon, 50 to 100 millimeters po ng mga pag-ulan ang mararanasan or accumulated rainfall po yan or 24-hour accumulated rainfall ang mararanasan sa Batanes, sa Babuyan Islands, pati na rin sa northeastern portion ng mainland Cagayan. Meanwhile, bukas naman ng hapon hanggang Sunday ng hapon, may 50 to 100 millimeters naman po tayong mararanasan or accumulated rainfall sa eastern portions ng Cagayan at Isabela. Samantalang aabot po ng 100 to 200 millimeters naman ang posibleng maranasan ng mga pag-ulan sa Babuyan Islands, pati na rin sa Ilocos provinces at nalalabing bahagi ng mainland Cagayan at Isabela. Pagdating naman po ng Sunday afternoon hanggang Lunes po ng hapon, 50 to 100 millimeters naman po kung nakikita po natin sa track kanina ay bahagyang lalayo po sa Philippine landmass itong si Bagyong Goring. Kaya naman 50 to 100 millimeters ang posible sa Ilocos provinces, pati na rin sa northern portion ng Aurora at eastern portion ng Cagayan at Isabela. So, besides naman po yung mga pag-ulan na dulot nitong si Bagyong Goring ay possible po na ma-enhance niya ang southwest monsoon o hanging habagat. Kaya inaasahan po natin, based po sa ating latest na weather advisory, posible po yung mga pag-ulan dulot ng hanging habagat, particularly sa Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, pati na rin sa Cavite, Batangas, at northern portion ng Palawan, pati na rin sa Antique, ngayong Sabado at Linggo. Kaya pinag-iingat din po yung ating mga kababayan sa mga nasabing lugar. Meanwhile, sa malalakas naman po na hangin na mararanasan natin sa mga susunod na araw, so enhanced southwest monsoon, yung areas po na nakataas po yung Tropical Cyclone Wind Signal number 1, yun po yung areas maapektuhan ng malalakas na hangin dulot ni Bagyong Goring. Samantalang gusty conditions naman dulot ng epekto ng hanging habagat ang mararanasan ngayong weekend over Aurora, Bataan, Metro Manila, pati na rin sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Dinagat Islands, at Surigao del Norte. So gusty conditions more likely po sa mga coastal as well as upland or mountainous areas exposed sa malalakas na hangin. So ngayon po, dahil sa epekto nitong si Bagyong Goring ay nakataas po ang gale warning sa ilang baybayin sa Batanes, pati na rin sa Cagayan, kasama ang Babuyan Islands, Isabela, pati na rin po sa Aurora. Kaya as much as possible po sa ating mga kababayan na may mga maliliit na sasakyang pandagat ay kung maaari ay huwag po muna tayong pumalaot dahil inaasahan na po natin ang maalon na karagatan. So, yung general outlook po natin or track nitong si Bagyong Goring, kung nakikita po natin ay may looping track po siya, or generally medyo kikilos po siya dito sa eastern coastal waters ng Northern Luzon. So, currently, wala po tayong nakikita na possible na magla-landfall po siya sa anong bahagi ng ating bansa based sa ating latest na forecast na track, ngunit hindi pa rin po inaalis yung possibility. Then, kung nakikita po natin ay intensifying pa po 'to, si Bagyong Goring, dahil favorable po yung conditions niya. So, possible po, na gaya po ng nasabi ko kanina, ay by Monday ay aabot po or possibly po itong umabot ng super typhoon category before bahagyang humina dito sa may silangang karagatan ng Taiwan area. And kung makikita po natin, hanggang Wednesday next week pa po ay mananatili pa rin po ito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. At yan po muna ang latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, mag-subscribe at i-follow po ang aming social media accounts, pati na rin ang aming YouTube channel at bisitahin lamang po ang aming website para sa karagdagang impormasyon. Magandang hapon po at maraming salamat. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Alas 6:54 aton karon nga oras, mga pangga, mga kasimanwa. There you go, rong pinaka-latest weather forecast from DOST PAGASA. Thank you so much kay DOST PAGASA Weather Specialist Rhea Torres. So, klaro rong daeagat panyempo as of 5 PM kaina ron, mga kasimanwa. Sa mga nagapapamantaw man, naga-check it amon karon nga Facebook page, no? Una, may gin-post dikaron si kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, may gin-live, I should say, nga may truck ngara nga bumaliskad, nano baga rong rason? May injured ayhan, kabay pang uwa. O, ag nano rong huoy nga gintuga na karon, ha? Sa aton nga trapiko, mga kasimanwa. Standby man kamo, ha, sa aton karon nga kuan, o sa evening draw, I should say, it PCSO Small Town Lottery, Aklan. Aton anay nga i-check. Taw-an ta mat hustisya rong mga mensahe nga ginpadaeon niyo sa comment section, mga kasimanwa. From kasimanwang Erlina Legaspi, buena mano ka gid. Iya ko do. Hambal na kaina, gaapan-apan ko nimo it hamtak. Ta kon iya sa aton gid baga, kon anano gid rong sarili naton nga tawag, version karon, no? Sa akon nga pagkasayod abi, sa Hiligaynon o Ilonggo, duyon ta ro term. Apan-apan. Kon katon iya, medyo gin-ano man lang ron, gin-adobo, eh, no? Adobo, di ba? Wa man it iba nga term di, apan-apan. Upon reaching the hill, wa kuno imo gakaon it takway ngaron, ha, nami ro takway ngaron. Kon mga kuan, mga medyo maaslom imaw. Ay, kili-kili nga maaslom. Kasimanwang Roderick Renon, good evening, Kas Malbert, the good vibes man. Thank you again. Sanda ko humon nga bayawas. Sabat ani mo, Kas, ro humon nga term, no? Overripe baga nga bayawas ngaron, duyon do humon kon tawgon. Nami anang hugom karon. Ay, kay kasimanwang Elna Landaus, good evening, ma'am. How are you today, tomorrow, and forever? Kahapon to sa blessing, ribbon cutting, ag ceremonial energization it Akelco Substation sa Altavas, nagkita kami ni Madam Elna. Igto sa munisipyo, nagbisita man kami igto, basi makon kon may mga balita, mga tahihugman niya sa munisipyo. So far, walay. Pero sige lang, importante ang mahalaga. Sa tanan nga mga members it Landaus family, good evening kinyo tanan-tanan. Basta apan-apan manamit adon, wa abi ko gakaon it gutaw ay, ano ra, gahayam ang tutunlan, aki. Bisan kon ano na, may mga batuan ba ngaron ho? Mga gulay nga may batuan. Bugong ron sa tutunlan. Ka-try abi, pasikati abi imaw na nga mga kaibahan sa inyo nga sonar. O, it adobo nga langka, tan-awon ta galing kon indi ka daya kara nga magdugang it humay. Actually, wa pa gid ako ka-submit sa minatuod yang. Adobo nga eangka, akon nga mother nakaeaha eon. Nalipat ako kon naka-submit ako. Be, tan-awon ko sa ang memory, i-search ko anay. Wa gid. Usually, abi, aton man lang ginaobra sa eangka, eabog. O, napayukan or ginasimple nga ginatuea. Pero riyon ngaron nga adobo, ha? Kaya gin-remind ako karon ni atong akong pinalangga nga motherhood. Mrs. Maria Saludes Dalida. Akon nga, o, nakibot man ako, may nakita akong kalbo. Nerbyos man ako. Akon nga manghod man una, kay Alberto Dalida Jr. Sa akon nga gumankon una, kay James Nico Sopitran. 0928-125-7274. Sa tanan naton nga mga kasimanwa man nga nagaeuwat-uwat, evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan, no? Standby, standby eang gid, mga kasimanwa. Well, sa aton anay nga inisyal nga mga impormasyon, bali tatlo tanan ka mga municipal police stations nga nag-file it kaso nga swindling ag usurpation of authority. Ginhambal naton usurpation, ano ngani? Nagapakuno-kuno ikaw. Hasta nga nakapangluko ka't isigkapareho mo. Imaw man da sa swindling, imaw man, no, nagpangluko ka man. O, in fairness, hinduna sa aton karon nga provincial marshal kay Chief Inspector Roel Limjuco. Gapo pamati man katon at the same time sa Facebook Live ta. Nano man baga ro naging participation pa gid nanda para nga mapadali madakpan. Magawas ak personally, nakita naton, ha, sa pilang ka mga Facebook pages rong Bureau of Fire Protection naton sa probinsya ta Aklan nga nagbabala, nag-warning sa mga, o sa ginasugid ngara nga modus it babayi ngara ag kuana nga ginaalegar kaibahan man, kay man sa inisyal man ta gihapon natong information nga nabuoe, wa ta kuno sanda't kahilabtanan. Ag iba kamo sa sangka saeakyan, tatlo kamo. Noche de Ronda. Una pa ro inyo nga saeakyan sa atubang Altavas PNP. Indi pa ron pwede buksan, ay may ma-recover pa ngani karon nga iba, tao lang. Basi in fairness kinyo mag-create kamo't istorya, ay hindi sa amin yan. Una man kamo kabii, ha? Idto man ako. May daya kara nga body worn camera. Bagay, nag-react ko, tagagi kunta sanda ron kabii mat-ana, no? Wa pa maselyuhan. Kalmadong-kalmado man sanda. Galing indi sanda magpa-interview kabii, eh. Sa pribilehiyo nga gintao naton kanda. May initial man kita nga update halin sa Makato PNP. Regarding sa rato nga pasintabi sa mga nag-uwi hapon, no, nasapuan ngato nga patay nga ginapatihan binaril. Sus Maryosep, sa may Makato. Nagtaliwan nga gabii, galing agahon eon nakita o nadiskubrihan. Dati man gali to nga ministro it isaeang ka church. Sige lang. Nag-suffer sa kun anano nga mga problema, baga. Malisod. Hambal ko ngani kaina, istorya kita sa aton to nga mga otoridad. Habang nakabisita kita to sa Makato PNP. So, kabaskog it buot, presence of mind naton nga mga tawo, wa gapagariyas, bisan professional ka pa or ordinaryo, pag dalihon ka it ginatawag nga depresyon o kanano una nga, ay, Maryosep. Wa ta't pa-relihiyon-relihiyon. Wa ta't pa-professional-professional. Di ba, nakadumdum ngani kamo ayhan, iya sa probinsya ta Aklan, may isaeang ka Nayang professional nga tawo, ga-expect ka nga maaeam. Galing wa ta abi ikaw it kuan tawag kara ho. Wa ka baga it mapautwasan, kapin pa kon ikaw hay may, ano ra, mataas nga opisyal. Natahap ka man, kanyo ka manugid, kanyo ka ma-share ko imong problema sa mas mataas pa kimo. Nano ro garantiya nga maumpawan ikaw? Ay, tahap ka man, basi intermisyon ka man it mga nasa lower position mo. Dali eang gid, 3 minutos makaligad alas 7, mga kasimanwa, Hairagon do Evening Draw. PCSO Small Town Lottery Aklan, standby, mga kasimanwa. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. Day, August 25, 2023, 7 o'clock in the evening. Ladies and gentlemen, STL players, Facebook Live viewers, welcome to STL Localized Draw brought to you by Philippine Charity Sweepstakes Office in partnership with Great Lion Gaming Ventures Incorporated. We thank you for your continued support for patronizing PCSO products. Please be reminded that every day we have two chances of winning, that is 2 PM and 7 PM. The result for our 7 PM draw is only for the province of Aklan. For those who have just tuned in to our Facebook Live, we'd like to inform you that we have just conducted a series of activities for the pre-draw proceedings. And now, we are ready for the actual draw. May I ask our AAC representative to give the official go signal, Sir Leona? Okay, may go signal kita sa atong AAC representative. Aklan, Small Town Lottery. We're ready for first winning number. Our first winning number, number 26, numero 26. And we're ready for our second winning number. Our second winning number, number 7, numero 7. Our official winning numbers for our second draw this August 25, 2023 are number 26 and number 7 in exact order. Numero 26 ag numero 7 sa insaktong pagpasunod. Congratulations to the winners. Makakampo ta sa audio documentation it atong official draw para sa August 25, 2023, 7 PM draw. Sa tanan STL players, Facebook Live viewers, para sa atong recap official draw result for tonight, August 25, 2023, 7 PM draw, numbers 26 and number 7 in exact order. Numero 26 ag numero 7. 5 minutos makaligad alas 7 it gabii, mga kasimanwa, there you go, evening draw result it PCSO Small Town Lottery Aklan. Don't worry, recap naton para sa wa makahingabot, wa makapamati, ha? Listen carefully. Dahil daya sa tama nga pagpasunod. Lumagpas amo ni Kas Earl nga estimate, 25 makon, hay. 8:25 to be exact, amon nga joke-joke kat abaga, ha. Joke kat namon to, ha. Ay ro gumawa ta anay, mga kasimanwa, hera ho. Again, recap naton daya dong aktual nga result. Official result, mga kasimanwa, PCSO Small Town Lottery Aklan. Again, the winning combinations for tonight, 26 and 7. Numero 26 ag numero 7. 26 and 7 in exact order, mga kasimanwa. For the last time, 26 ag 7, ro evening draw result, PCSO Small Town Lottery Aklan. Of course, STL draw hatod katon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for STL Aklan, mga kasimanwa. Sa mga naghuyhoy ron nga abaga, napaslawan, o, sige, taya lang, better luck next time. Pero sa kon sin-o man nagdaog, mga kasimanwa, sa evening draw ngara, congratulations! Yehey! Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated, STL 7 PM Draw. Noche de Ronda. Alright, balik kita, mga kasimanwa, sa aton karon nga pagpangalagad. Sa aton nga pag-imbita, of course, sa gihapon sa tanan naton mga pangga certified. Paki-like ag share, mga kasimanwa, ro aton karon nga palatuntunan. And of course, pakibisita man, mag-subscribe sa amon karon nga YouTube channel, Kasimanwang Akeanon. Sa dugang pa naton nga mga taeupangdon, baw, almost kasado eon, ha. Bukon it kasado nga ginkasae. Almost ready na rong preparasyon it aton nga mga kapulisan, of course, iya sa aton nga probinsya it Aklan, Aklan Police Provincial Office sa pagaabuton ngara nga pagsueod eon it campaign period, mga kasimanwa. Sa Lunes eon da, ha, baw holiday pa man. May maga-fill up eon ayhan it candidacy form. May magapasayod eon ayhan kon sin-o ro officially magasakar sa pagaabuton ngara nga barangay and SK election. Abaw, nakasimhot man kita it sangka information, ho. Sangka barangay council nag-post sa ana karon nga Facebook page. O, sin-o raya ngara nga ginasugid nga ginaamat-amatan eon it pagsamad ana karon nga personalidad, ag ginasugid gid nga indi pagpadag-on sa pagaabuton ngara nga barangay and SK election. Noche de Ronda. Masiang! Dali, naka-standby sa kapihak nga linya si kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar sa mga natipon na karon nga mga Report. Energy Police Report. 9 minutos makaligad sa oras sa alas 7, kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, ano balita ta? Yes, Malbert, para sa aton karon nga report, update, no, sa rikara nga tatlo ka mga persona ngara, Kas Malbert, sa rikara nga scam ngara, no, sa tagsa-tagsa ka mga lugar or banwa abi man sa aton karon nga probinsya it Aklan. Kaina gin-inquest sanda ra, Kas Malbert, sa aton karon nga may fiscal's office. Bali ro nag-inquest abi kaina nga istasyon, ro aton karon nga Nabas PNP. Yes, ag ro Banga PNP. Ayun, oo. Okay, tapos? Tapos sa update sa aton karon nga Nabas PNP, Kas Malbert, no? Suno bata kay Police Master Sergeant Kindo, ag ro imbestigador nga rikara, Kas Malbert, hay ano gid, nagpaligos kay, syempre, nag-overnight kuno sanda kahabii, abi man sa Altavas, tapos kaina, isang adlaw man nga inquest sa rikara nga, ano, iya nga gin-mugshot da, Kas Malbert, sa aton karon nga Kalibo PNP, ag gindiretso sa aton karon nga fiscal's office, Kas Malbert. Sa kon siin ngani nagapangatubang sa daywa ka mga kaso rikara nga tatlo ka mga persona ngara, Kas Malbert, rikarang estafa ag usurpation of authority ngara, Kas Malbert. So, estafa ana, bukon swindling? Estafa. Okay. Ro information naton, kabii pa eang, ha? Again, ginaklaro man naton, kabii pa eang, swindling ag usurpation of authority. O, sa imo man ana nga nabuoe nga latest is estafa. Estafa ag usurpation of usurpation of authority, no? Medyo related man ngani abi makon do swindling ngara ag sa estafa. Oo. O, aron, ay may ginbuoe ikaw nga kwarta in exchange of something nga wa mo galing pagtumana. Ayun. O, sige, so sa siin sanda makaron eon? Sa custody it aton karon nga Nabas PNP, Kas Malbert. Ro sa rikarang usurpation of authority, raya nga si Cherry Grace De Leon ngara, Kas Malbert, ro ginkasuhan, kay imaw ro nagpanggap. Okay, nga imaw ro miyembro ta BFP, no, nga nag-atubang sa mga complainant ngara, Kas Malbert, sa mga gasoline station ngara. Ag ro rikara nga sa daywa ngara, Kas Malbert, kat rikara nga si eaki ag babayi man. Si babayi ngara, Kas Malbert, hay sa estafa. Pero sa estafa, tingob man rikara nga si Cherry ngara, Kas Malbert. Ayan, oo. Wa eang abi man dat kaso nga usurpation of authority tag daywa ngara, Kas Malbert. Raya eang gid nga si Cherry Grace De Leon ngara. So, makara hay sa kustodiya it aton karon nga may Nabas PNP sanda ra. Sa estafa, ro piyansa, 6,000 pesos, ay two counts da, Kas Malbert. Pila, pila, sorry? Two counts. Two counts, pila ro amount? Two counts kay, ano, abi, Kas Malbert, daywa ka mga station abi man ro nag-ano kara kana, nagkaso. Sa Banga ag sa Nabas PNP. Ag sa 36,000 ngara, Kas Malbert, sa usurpation of authority raya ro piyansa, ro aton nga Nabas PNP ro nag-file kara, pero ro aton nga Banga hay negative, Kas Malbert. Okay. So, raya ro update, Kas Malbert, no, sa rikara nga pag-inquest sa tatlo ka mga persona, naabutan isang adlaw gid ro rikara nga inquest proceeding, no, sa tatlo ka mga suspect ngara, Kas Malbert. Okay. Sige. Oh, so idto na sanda gin-custody temporarily sa Nabas, no? Madugang lang ngani ako sa kari man, do, again, tama ron do, nag-file is Nabas PNP, Banga PNP, ag Batan. Ro Altavas is, ana kara is entrapment o ano na, pagka-intercept. Iyan, sanda ko taga First Mobile. Ay, wa gid to sanda maka, quote and unquote, makapangbiktima pa sa banwa it Nabas. Pero sa information pa ta naton man, ro Boracay PNP ma-file man through regular filing. Duyon anda nga gintug-an dito, no? Ma-regular filing lang. Kay man, siyempre, ro una-una nga balita nga nagupok man yan, paagi sa imong information nga nabuoe is Isla Boracay. Nasundan dayon it Nabas, no? Kay man, siyempre, pa, kuan, paagto na eon iya sa eastern side. Oo, grabe it ano. Inagyan kita nanda ro mga banwa. Habang nagapagayo sanda sa Isla Boracay, hay, ano ra, nagapang-ideya gihapon nga makabuoe-buoe sa daganon. O, ro daywa nga to, ginasugid the term abi kara cohorts. Yan, or ka-connive abi man, o kakaibahan man gihapon sanda. Ay, anda lang ron gi-justify man sa korte. Manubo man gali rong piyansa, no? Galing indi sanda kara kon if ever mat-ana hay, siin sanda abi mabuoe it indigency, kon gusto na nga magpa-indigent man, wa ta ra. Sin-o kinyo matao? Iya pa kamo nabiktima sa Aklan. Sige, iba pang balita, by the way? Samtang sa aton kara nga dugang pa gid nga report, Kas Malbert, may aton kara nga ginrespondihan, nagsakay kita sa patrol police kara, no, siyempre, kaina nag-send abi si Kas JR, Kas Malbert, kara nga live ba nga, ano, sa senaryo, kat may kara nga tumaob or tumagilid nga truck ngara, Kas Malbert, nga may karga nga baeas ngara. So, gin-tap naton aton kara nga traffic section. So, insigida man sa nagresponde sa lugar, Kas Malbert, no, sa pagpanguna man kara aton kara nga imbestigador kay Sir Ortega, ag may munod kita igto sa kon siin ngani, no, raya kara nga truck ngara, Kas Malbert, tumagilid sa karsada nga may daga ngani nga baeas, no, nga maga-deliver kunta. Ay kaina pa tang alas 5 ra, Kas Malbert, mga ano gid na, ano rin, naangat gamit do backhoe ngara, nabalik sa ana karon nga orihinal nga posisyon, mga madumot ana, lagpas alas 6 ta, Kas Malbert, no. Imaw man lang man, raya kara nga sakay it kara nga truck ngara. Sa unahan man ngani kuno ro ana nga kaibahan man nga truck, naeusot man sa baeas. Hay rikara abi sa kilid karsada, Kas Malbert, sa may Barangay Andagao ngara. Sa unahan kara hay ansat, sa likod nga portion, Kas Malbert, hay may imburnal ba, Kas Malbert? May mga aksidente ngani kuno nga nag-euntad kara, may mga tricycle nga naeusot dikaron. So, pangatlo nga beses hay kara nga truck ngara, Kas Malbert, nga tumagilid gid ngani, nag-usot ana karon nga kariton, ag tumagilid, no, sa raya kara nga karsada. Ag maswerte mat-a nga ro raya kara nga driver it truck ngara hay wa mat-a naalin, Kas Malbert. Okay. Mayad gid. Wa mat-a abi man napiglit, hay wa mat-a gid kuno ro humalin kara pagkatagilid ana karon nga truck nga gina-drive-an ngara, Kas Malbert, hay imaw mat-a ro nagkusa nga maghalin sa truck para, syempre, ano dun, makabuligan, matawag man kung sin-o ro raya kara nga magaangat, no, gingamitan ta backhoe ro raya kara nga truck ngara, gingamitan ta wire ngato, Kas Malbert, ag maswerte nga gin-angat, no, ag ro driver hay wa mat-a naalin, Kas Malbert. Ano to man? Loader, no? Loader dun nga klase truck. Ang pilang kariton dun man? Ap-at. Ap-at. Maisot man lang. Maisot man lang man, Kas Malbert, nga truck. Mayad dyan ngani, no? Oo. Okay, ag wa it mga napintag. Hambae ko ngani kaina, earlier, hay kabay pa nga wa't injured. Oh, very good. Negative mat-a, wa mat-a injured, Kas Malbert. Pero ginamin mo kaina nga, ano, at the time nga nag-inform ka sa traffic section, imaw pa eon sanda at the time nakabaton it information? Wa tat nagtawag abi, Kas Malbert, sa aton karon nga. So, very good, gali ikaw. O, ikaw. Oo, hambae makon kay sir, "Sir, pwede ba ako nga, ako ro mag-ano, concerned citizen nga ma-inform kimo hay live abi." O, gintan-an na akong live, so, ina pa ro truck ngara, Kas Malbert, tumagilid. Insigida mat-a gid nagresponde si Sir Ortega kara. Ag nagmunod man kita ron sa patrol, Kas Malbert. Anong ginamin mo nga live? May ano, may gin-send abi si Kas JR nga Facebook Live. Oh, abi ko, kay sa area ba, Kas Malbert, ro persona ngatong nag-live ngato. Oo. Abi ko, anang akon ta nga na-absorb, sorry, nga i-present mo pa imo nga sarili as concerned citizen. No, siyempre, no need yun, media eon yan. Oh. I mean, encounter man yan ako nga ruyon sa sangka police station man, aga-aga pa to, nagtawag kita. May nag-inform man akon, sir, in fairness, do ko na pag-i-remind pa kung anong police station, nga may nagtumba nga mga bunga kahoy. Oo. Ay, wa pa man na, sir, wa man abi ro imbestigador. Ambay tanan na to. Oo. Ay, alinon tat imbestigador to ro kahoy ngato? Ako ta ginapangutana, kung may nag-inform man, wa pa man na. So, ako na lang ang ma-inform. Oh, ikaw lang. Oh, wa kinahanglan mga concerned citizen. Yan, hinaagyan naton. Sige. Okay, may ba to, Sir Ortega? Sir Ortega, no? Okay. May gani imaw. Wa man na. Wa man ako nahambal. Okay, so hagusot man lang sa? Imbornal. Imbornal. Ag nauga ro raya kara nga bagas Kas Malbert. Hay rato lang ro pangtambak raya sa imbornal kag nauga nga bagas. Oh, sa aton nga kinahanglan pa gid baga? Ay, taulot ana. Nai-inspeksyon man siguro lang man, ma-presume lang man kita, o kabay pa nga kon nasayuran, kon uwa pa, kita lang man mapasayod ba nga duyon natabo. Abo pa kara actually nga mga buho-buho man iya. Abo pa nga mga problema man nga indi gid totally nga matutukan. No, ay bukon man abi, halimbawa, in fairness, nga ra sangka office hay magagwa gid maglibot-libot, ay siyempre sa 8 oras nga trabaho dali sa gobyerno, may mga office works man sanda, may mga submissions of reports, ngani nga indi kakambal nga 8 oras ngon, indi na kamo pinainit pag-ilog. Sino mo to nga buho to man? Oh, in fairness kanda. Ngani nga ro bulig man it community, ina man don nga inform kanda, paagi sa barangay, no, nga may duyon, may problema dikon buho, ginatutakpan yang, no, et cetera and et cetera. Sige. Samtang ato lang nga buligan Kas Malbert, kara nga nagapanawagan ngara, raya kara nga collector nga babayi Kas Malbert, kabii ba't ngani ra, no, makara lang naton ipanawagan. Kabii nagpa-record mga tap na alas 7:36 ro pang orason, raya kara nga si Kasimanwang Erlinda Santa Maria ngara Kas Malbert, imaw ra isaeang ka collector sa raya kara nga lending company Kas Malbert, nga ginasugid nga ro ana kara nga wallet ngara Kas Malbert hay nahugog ana na duga, may sueod nga IDs, no, importante nga mga IDs, raya kara nga vaccination card, passport, ag pila ka mga resibo ngara Kas Malbert, ag may kwarta ngani nga sueod ana karon nga wallet ngara. So, sa nakapan-o, ari kara imaw ra nag-agi sa may Old Buswang Kas Malbert, no? Old Buswang, Kalibo, kat ana kara nga nadiskubrihan ana karon nga maroon nga wallet ngara Kas Malbert, no, nga ginbutangan ni nana sa ana karon nga buwisa sa prente ba Kas Malbert ag nawikit ana, nahugog. So, sa kung sin-o man, no, nakapugot abi man, no, nakapan-o sa raya kara nga wallet, pwede man uli iya sa istasyon ni Kalibo PNP, pwede man sa Energy FM Kas Malbert. Sige, amen to that. Okay. So, raya Kas Malbert, aton karon nga report, no, direktamente sa kara may area of responsibility para sa patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Ako man si Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 7:19 aton karon nga oras. Thank you so much, Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, sa mga natipon nga mga inisyal nga mga balita. Nga, of course, hatod man katon it Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Mag-Doc Alternatibo na. Magabalik kita, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pila ka mga reminders. Kindly stand by! Noche de Ronda. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Life Extension Vitamin D3. Kasi po, may sakit kasi ako sa puso. Nagulat nga kasi hindi kasi nila na inaasahan na gumaling po ako. Maraming salamat po sa Life Extension Vitamin D3 ay sa ulog po. Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3, siguradong epektibo na may libo-libong medical studies. Ang numero uno na rekomendado ng mga medical doctors. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga botika. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. I'm moving around with so much ease. White Flower Embrocation relieves headache, dizziness, colds, and stress. White Flower, your relief buddy since 1927. White Flower, heritage brand loved by Filipinos. You got me White Flower. You got me White Flower. Available in all leading drugstores nationwide. For over 100 100 years, Whirlpool Appliances has made every day count, just as every homemaker does, to deliver a more efficient home for you by designing products that are sophisticated, durable, and functional. With Whirlpool, each appliance gives the care your family needs any time of the day, because every act of care plays a huge role in turning ordinary moments into unforgettable memories. Give everyday care with Whirlpool. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. D3 Bio. Ako si Jomer. Gatumar gid ko sang D3 Bio kag ang bilog ko nga pamilya para malikawan ang impeksyon tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. D3 Bio. DTX 500, ang sapat sa diabetes. Bangod ini ang nagapanubo sang imo blood sugar, nagatinlo sang imo dugo, kag nagapabakod sang imo mga ugat. Sa DTX 500, malikawan ang pagkabulag, pagkautod sa imo tiil, pagkaguba sang kidneys, kag paghubag sa imo atay. Kay sa DTX 500, sigurado nga kontrolado ang imo blood sugar level. Gani, sa mga diabetiko, mag-DTX 500 na kamo. DTX 500. Santhon Plus Herbal Capsule. Edgar Milanyo, Oskinor Guimaras. Ang ginabatyag ko may cyst ako sa buli kag ang akon nga mata sa wala gakurap. Pag-inom ko sang Santhon Plus, ang akon nga cyst sa buli nadula kag ang mata ko ni nagin-aw. Santhon Plus kag Pure C Vitamin C. Manami gid. Santhon Plus. Ang kape ko, Santhon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa Santhon, soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santhon Plus Coffee Mix. Mainit na kape sa mainit na umaga at malamig na gabi. All season is light dahil coffee is life. Grab that coffee and start your day right sa Shore Time Cafe. O siya, hindi lang yan. Pwede ka ring mag-milk tea o mag-snacks habang nagpapa-laundry sa katabi nitong Bliss Wash Laundry. Abot-kayang halaga. Laundry mo'y malinis at mabango pa. Kaya tara na, wash and coffee na sa Bliss Wash Laundry at Shore Time Cafe na matatagpuan sa Osmeña Avenue, Estancia, Kalibo, Aklan. Malapit lang sa NVC Criminology School. Basta coffee shop, Shore Time Cafe na. Basta laundry naman, i-Bliss Wash Laundry na yan. D3 Bio. Ako si Karen. Kadamo gid sang akon hair fall, kag indi manami ang akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio, kag naghining akon buhok, kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Sa mga botika. May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka. Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ara mismo. DTX 500. Plano mo na bang magpakabit ng solar o di kaya'y CCTV, pero kulang ang inyong budget? Areglado yan sa RJ Miles Solar and CCTV Installation. RJ Miles Solar and CCTV Installation. Meron silang 50% down, 1 year to pay balance. All right ang transaksyon para walang konsumisyon. RJ Miles Solar and CCTV Installation. Pwedeng ipersonal sa kanilang opisina sa Purok 1, Laguib Banwa East, Numancia, Aklan. O kausapin si RJ Miles sa kanyang CP number, 0919-901-4253. RJ Miles Solar and CCTV Installation, your best choice. Kabalo ka, darling? Padung na si si Mark sa ato. Hapit na gyud. Ha? Kinsa nga Mark? Si Mark gud. Wa ka na makaila ni Mark? Siya ang magpalami sa imong pagkatug, magpa-normal sa imong blood pressure, ug magpasexy sa akoa tungod sa regular bowel movement nako. Dili man to Mark gud? Unsay dili? Kana ba nga adunay Agaricus blazei Murill Mushroom Extract, Spirulina, ug Panax Ginseng? Nakaila na ka? Ikaw gyud, darling. Kumplituha sa. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix ba ang imong giingon? Correct! Tinuod na, mga higala, ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix, lami nga natural. Matilawan na sa Visayas. Mapalit na sa mga botika, grocery, supermarket sa inyong lugar. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, bugas mo, sagot ko. Padayon ro bugas ayuda. Balik bugas promo lang kita. Sa Allen's Mart and Allen Merchandising kamo mangompra ag may raffle ticket promo kana. Dag-an ninyo 50 ka sako nga bugas para kinyo. Raffle promo namon kinyo, kumo suki kamo. Sa Allen Merchandising ag Allen's Mart, buenas ka, kapin ro imong baraka. Shop now at Allen Merchandising ag Allen's Mart. Masadya ini kag dako nga swerte kay ang bugas libre. Sa gihapon, sa mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Sa Allen Merchandising ag Allen's Mart, nagapanubo kami, kumo kamo pinagabi. Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-01-001, Series of 2023. High blood pressure, nasolusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternatibo Fulvic Mineral sa inuming tubig. So, sa synthetic drugs, apat yung mini-maintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternatibo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternatibo. Ang Fulvic Minerals, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo Branch. Sa Kalibo, Aklan, matatagpuan sa 1214J Magno Street, Poblacion, Kalibo, Aklan, malapit sa Oyotorong, Talipapa. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946 967 3211. For over 100 years, Whirlpool Appliances has made every day count, just as every homemaker does, to deliver a more efficient home for you. By designing products that are sophisticated, durable, and functional. With Whirlpool, each appliance gives the care your family needs any time of the day, because every act of care plays a huge role in turning ordinary moments into unforgettable memories. Give everyday care with Whirlpool. Isang kababayan natin na-stroke, na-comatose, pero natulungan ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Ako po si Ian, yung dati hindi makausap ng maayos. Yung na-stroke po dito sa Villasis, 37 po. 3 days po akong na-coma noon. Milyon po, sir, ang nagastos ko, na-confine po ako. Almost 1 week po ako sa ICU. Talagang totally kalahating katawan ko po is paralyzed noon. Yung sinabi po ninyo yung rice coffee na i-take ko, nag-rice coffee po ako ng February 16, 17, 18, until now po. Bumalik po ako sa dati. Then lahat po ng mga synthetic drugs po na maintenance ko, tinanggal po lahat. Kasi ang sabi sa akin, no need na daw po ako mag-take ng mga maintenance at saka yung mga synthetic drugs ko, naging normal daw po lahat. Tapos bumalik daw sa dati yung katawan ko. Ngayon po, sir, nagda-drive na talaga ako ng motor, pati four wheels po kaya ko nang i-drive mag-isa ko. Bahay po namin, nagtataka sila kasi dati po nagwi-wheelchair ako. Pag maliligo po ako, pinapaliguan ako. Ngayon, sarili, kaya ko na. Kaya nga po yung doktor ko po, nung mga doktor ko pong anim, sinabi po sa akin na ano daw pong ginawa ko. Sabi ko sa kanila, mag-rice coffee po. Kayo na ang humusga. Simulan na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Aton nga oras, alas 7:31 sa gabii. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Alright, balik kita, mga kasimanwa, sa ikaduha nga porsyon it aton karon nga palatuntunan. Noche de Ronda. Ba, nano man do balita ngara nga sambilog? Excuse me po. Tabo kat ang mga nagakatabo makaron sa aton nga, bukon eot hambae naton nga babaw it kalibutan na iya pagkaton sa probinsya it Aklan hay nakuan eot, nakakasakit it bagatyagon, nakakagulo it bangs. Sin-o ba ro unga ngato ginsugod sako? Ay, o, atensyon, mga children. Ha? Nano ro rason nga man-it may unga nga ginsugod sa sako una sa may Makato? Noche de Ronda. O, dali eang gid. Aha. Okay. I don't know kon kuan. Sige, ikuan naton. I-verify galing naton, no? Basi sa Facebook siguro. Ayan. Oo. Sige, check galing namon. Thank you so much gid, ha, sa concerned citizen. Dude, ano ro tira dada? May mga pangga gid man ta kita nga naga-feed katon. Noche de Ronda. O, sige. Iya makaron sa pihak nga linya, aton partner, si Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar. Nga ginahapo-hapo para pa indi manlata, ay matangos anang ilong. Yan. Sige, kumusta idto sa field, Kasimanwang Joy? Okay man, Kas Malbert. Every time. Ginatan-aw ko abi ra karang ano, video ngara, live ngara, Kas Malbert. Babayi ra, medyo mahaba't buhok nga unga. O, abi ko, i-mention mo man do ilong. Matangos ilong. Bukon na. Bukon. Bukon akon. Ayan, sige. So, while ginadial naton dong linya, no? It aton nga Provincial Fire Marshal, no other than Chief Inspector Roel Limjuco. Okay? May nakita kita actually nga pilang ka mga Bureau of Fire Protections, iya sa probinsya't Aklan nga nag-post gani man, no, it daya karang advisory, no, nga dapat maghaeong. Okay. Kay Ma'am Joy, okay ro mic, mabaskog imo, mahina ro mic, sir. Kali paano nga naghina akon nga mic iya? Sound. Yan, yan, sound check, sound check. Okay na. Gin-apit-apit ko lang sa ano. Kinahanglan gali hay ano, mas closer. Oo. You and I. Closer, you and I. Mag-lips to lips kami. Mag-mouth to mouth kami't microphone. Thank you gid, Kasimanwang Yang Isbelia Bernasol. Bernasol. Ayan. Sige, salamat gid. Ayun, okay na po. Oh, thank you. Thank you so much. Dada, oh. Kasimanwang Yang Isbelia Bernasol, kon indi man ako makabaeos kimo sa makaraya nga pangabuhi, maybe sa next life. Pang-millennial. Mao ra ka seryoso. Mao ra ka seryoso ro amon nga pagtao kinyo it compliment. Okay? Sige. Tatlo, ha? Tatlo pa eang ka police stations, mahingabot pa ro Boracay PNP through regular filing. Ginaano ko ba, wa man kita gahambal nga nagahusgar kita. Galing hay, ano ngani ra ho? First impressions last kuno abi, no? Ro ana nga aura, medyo sanay ko ta imaw ra. 5 minutes, okay, no problem. Oo. Nagaihapon pa siguro si Sir Roel o kon ano una. O may mga meetings, no? Aton ngara actually sa minatuod mat ana, no? Bisan gabion kon amat, may anda pa ta kara nga mga Zoom meeting. Okay ta hinaagay, Zumba gud. Sabado. May Isbado, yan. Pang-maintain sa ano, healthy physical living, oo. Physical maintenance nga ginatawag, magawas sa mga vitamins, minerals. May ana karon, 5 minutes. Yan. May ana ta karon, wow. Karon, the best kita nga kuan. Mga kuan, no, mga May pa-teleprompter siya, eh. Advance imaw ra, Kasimanwa nga Earl pa sa inyo. Good evening anay sa tanan nga mga members it Tana Aguerte family. Sa Huyaw-Huyaw. Oh, Juyaw-Juyaw, Numancia. Speaking of Numancia, kay Police Captain Maricel Guevara, ma'am, good evening sa tanan nga mga taga Numancia Police Station. Mao man kay Mayor Toto Jezreel Templonuevo, sa tanan nga mga members Templonuevo family. Ako ni ta pagdumdum at ana ngani before, katwa pa kita't buot baga. No, kun ano ro banwa, di ko man maumpisa ro anang apelyido. May paalin kon Altavas, letter A eat tanan. Tanan. No? Alida. Apa. Letter A tanan. Hay kon mga taga-Tangalan kuno, hay mga letter T man, o, Tejada, Templonuevo. Ano pa? Taran, Taladtad. Taladtad, Tana, Talamisan. Torre. Torre. Yan. Hay sa Makato, may Torre man. Torre, Torres. Plural gid ngani ito. Abo. Abo. Sige. Ano pa nga mga letter T? Tianya. O, di ba may Tianya nga apelyido? Upa ko nakabati. May una. May classmate ako before. May classmate ako before nga Tianya. Oh, yan. Nga apelyido nana. Yan. Oh, mga Moises family, mga taga-siin man ta ra mga Moises? Kaya may una man sa Camansing Norte. Yan, mga Moises family, good evening. Ano pa? Melgarejo, yan, mga letter M. Melgar. Oh. Di ba duwa sa listahan? Ano pa? Mga letter M. Makalipay. Makalipay, Makahilig. Ano? May Makawilig nga apelyido? Si N. May una. Sino? Sa banga ko na. Sa amon sa Altavas, may mga Makalakad family. Yan. Morales, Makavinta. Makavinta. Malapad. Yun. Mabulay. Oh. Makinto. Oh. Di ba? Molo, yan. May taga-Ibajay yata, oh. Yan, oh. Molo family, ang isa kay, nalipat na ako kung police staff sergeant pa imaw makaron sa Ibajay PNP anay, mga Molo family. Oh, speaking of Ibajay PNP, Milo, Milo pa gid, Kas Malbert. Milo? Okay. Iya ron sa ano, apelyido sa pulis ba sa Kalibo? Si Sir Milo. Okay. Kutana ko ngani dati kung ano pag-pronounce makon, Sir Milo or Milo. Milo man. Di ba, imo ngani dati, ano, sir, imo pangutana kay Sir Zacarias hay Rosie or Rose? Mga Rosie family. Sanda tag-iya't mga, ano, Rossi motorcycle. Ayun, oo. So, may Rossi Numancia, may Rossi Kalibo. Ayan. Ano pa? Ginasamantala ta lang pagpanamyaw kanda kara, indi man naton matun-an actually ang mga first names, so mga family names lang. Madalag family. Yan. Naba, Nabas, yun. Neron, Nerbiol, Nerval. Nervar. Oh, ayan pa. Asyong family, good evening man sa mga taga-Libacao. Oh, abi ko ani, Asyong, Altavas, no? Oh, Libacao, tana. Altavas. Nerbiol, Nervar, Nadura. Nadura, Nabara. Ano pa? Neron, of course, mention na naton kaina. Okay. Of course, yan. Kay kuan, kay Ma'am Aubrey Ayon, may Ayon gid man kuan, no? Mga taga-siin don mga Ayon? Aubrey Ayon, kay Police Captain Aubrey sa Tangalan PNP. Ayon. Yan. Sang-ayon gid ako talaga sa iyo, ma'am. Yan. Okay. Sa area man it Batan, no? Yan, may mga Abayon family. No, sa may Batan. Of course, mga members man it Dalida family. Yan. Neil family? No? Neil, ag ano pa, Niliasca family. No? Good evening kinyo tanan-tanan sa mga ginpang-mention naton ni mga apelyido. Noche de Ronda. Alas 7:41 aton karon nga oras at what we promised kaina, no? Ma-interview man kita. Una-una, nagapasalamat kita sa kahigayunan nga ginpahulam kita it oras, no? It aton nga mahugod, energetic gid nga provincial fire marshal naton, aton nga hepe, no, si Inspector or Chief Inspector, yan. Chief Inspector Roel Limjuco. Okay, yan naton, ibutang naton imaw sa piyak nga linya. Sir, good evening, no? Live ka makaron sa Noche de Ronda with yours truly, Kasimanwang Malbert Dalida. Ano, sir, by the way, kumusta na, kapanyapon na? Good evening, Kas Malbert. Wala pa, nagaluto pa si misis, no? Wow. Oo. Nalutuan kita ni misis sang gihapon, agod nga, okay, oo. Nami na para nga mabatyagan gid bala nga ang ano, ang very inviting nga panyapon, sir, no? Anyway, nagtawag gid kita sa inyo, given nga may extra effort pa gid nga ginhimo man aton nga mga, kamo abi sa hanay it aton nga Bureau of Fire Protection, kapin pa kay inyo gid nga daan nga ahensya, institusyon ang na-drag it daya bala nga mga nagpang-scam ngara, no, sa pila naton ka mga kasimanwa iya sa probinsya it Aklan. And we do believe kamo man, maliban sa mga kapulisan, may inyo pa gid nga extra effort nga ginhimo para makabulig kamo nga ma-trace ang whereabout it daya kara nga mga suspect, umpisa nagligad nga adlaw and even kahapon, no? Mangutana lang kami, sir, dikara sa part abi nga kuan, sa gin-file nga kaso sa usurpation of authority, no? Pwede naton, sir, mapa-explain pa gid abi further sa inyo nga part, no? Kay siyempre, misrepresentation sa inyo nga part ang daya nga ginhimo it grupo ngara, Sir Ruel? Una sa tanan, maayad-ayad gid nga gabii, Kas Malbert, kag sa tanan nga tagpalamati sang Energy FM, no, kag sa tanan nga nagabug-os sang inyong istasyon, no. Mayong gabii gid sa tanan. So, with regards sa question mo nga, una, no, i-ano ta anay, ipatpaton ta anay ang nagalatabo Sige, sige, go ahead. Kahapon. Okay. Yes, oo. Anyway, actually, ang una nga insidente nga natabo, nag-transpire ina sa isla sang Boracay, no? So, nakabaton ako sang information, mga 6:30 sang gab-i, through sa aton nga hepe man didto nga si Fire Senior Inspector Arnold Dimano. Okay. Nga may insidente nga nagluntad nga wherein may mga tawo nga nagpakilala nga miyembro sa Bureau of Fire Protection kag nagkadto sa mga tatlo ka establisimento didto sa Boracay alone, no? Boracay Island. Oo. Okay. Kag nag-conduct sila sang fire safety inspection kay kuno, ano sila, ang katapo sila sang Bureau of Fire Protection. Kag ang isa didto gani, nagpakilala nga si Fire Senior Inspector Dilion kuno, isa ka babayi, no? Oo, isa ka babayi. Okay, oo. So, I don't know kung ano kanami ang iyang convincing power. Oo, mga buladas niya bala nga nakumbinsi niya atong tatlo ka establisimento, isa ka gasolinahan, kag I think ang isa, ang report abi, wala sa kamot ko subong, sige, sige. Isa ka laundry shop. Hindi ko lang anay ma-determine ang isa. Okay, sige. Pero nakakuha siya sa tatlo ka establishment sang almost 30,000, no? Wow. So, amo na ina ang iya nga una nga incident, ang una nga insidente nga nag-transpire sang August 23, no? August 23. Oo. So, nakaabot sa akon ang incident report nga gin-submit mga alas 8 sang gab-i, pero nag-inform beforehand ang aton nga hepe didto, mga 6:30 sang gab-i. So, ginpamangkot ko ano ang action taken. So, ginpa-blotter sa pulis. Kag amo na, ginpa-blotter sa pulis nga amo ina ang insidente. So, considering nga gab-i, kag medyo daw kapoy na kita sa nga time, kay at that time, nag-held kita sang first BFP Aklan Sports Fest. So, daw medyo ano bala, daw medyo na, ano naton nga, ano, ato nga kaso is something nga daw, ano siya, nang isolated, no? Ayun. Oo, okay. Wala kita ga-expectar nga pagkaaga gali, madamo pa gid siya sang ginpang-agyan nga mga municipalities. Pero pagkaaga sadto, upon learning nga nag-abot na ang incident report, mga alas 8 sang gab-i, sang August 23, gin-alert naton ang tanan nga mga fire marshals, no? Oo. Nga through sa amon nga group chat, no? Sa, ano, sa group chat namon sa Aklan Fire Marshals. Gin-alert ta sila nga may subong sinang insidente. So, hambal ko, libuton niyo ang tanan nga mga business establishment sa inyo nga area of responsibility. Warningan niyo nga kon may mga tawo nga magkadto kag magpakilala nga bumbero kag magtransaksyon, kung magpagbaligya sang fire extinguishers o kung mag-refill, kung magpakilala sila nga bumbero nga wala sila sang proper identity, warningan nyo sila agod nga kag i-report sa pinaka-nearest nga police station kag sa subong man sa aton nga mga fire stations. Okay. So while nga nag-instruct kita, while nga naging direct naton ang aton mga fire marshals, nag-ano na siya gali, Kas Malbert. Sige na gali niya nga lakat, no? Sige nila nga lakat, no? Sige nila nga lakat nga nagakadto sila, ginkadtuan nila ang Nabas pagkaaga sidto. So, ang Nabas, may nabiktima sila didto. I think mga gasolinahan man, 14,500 yata ang nakuha nila. So, Nabas, then nagkadto sila sa Makato. Pero maswerte lang ang isa ka gasolina sa Makato, wala nila makumbinsi, no? And then, Numancia. So, didto sa Numancia, mayo lang kay nakuhaan sang plate number ang ilang service vehicle. Very good. No? O, isa ka Hyundai Accent with plate number 2942. Kulay itom. Nagaduag sang color itom, no? Color black. Oo. So, ginpasa sa group chat nga amo ini ang ilang service vehicle. Ayun. So, again, gin-alert naton nga amo na ni sila. Amo na ni ang ila service vehicle. Pero sa Numancia, wala man sila didto kakuha. Wala nila mabiktima man ang isa ka gasolinahan didto. Madasig ang ila nga hulag, Kas Malbert. Grabe, no? So, okay. Kadasig, kadasig, oo. So again, amo na, gin-inform ko na naman ang aton mga fire marshals through sa group chat. Kag mismo gintawagan naton sila nga, ano kamo, be alert, double alert kamo kay sige gid gali nga lakat nila, sige nila nga pangmodus. So, ginpangpasa naton ang ila nga plate number. So, makadasig, nag-abot sa Banga, way gani mga tunga sa oras, Banga, may nabiktima nga 5,000, isa na naman ka gasolinahan. Then, Balete. So, ang Balete, mayo lang kay wala nila mabiktima tong isa ka gasolinahan. Nag-agi sila sa Batan, ang sa highway naton da, sa Barangay Lalab. Oo, oo. So, nakuhaan naman nila sang 3,000. Grabe sang ilang modus. Kanami gid sang, ano, sang convincing power. Then, upon learning sa mga naga-development nga katabo, so, I am worried nga basi makalusot siya sa probinsya sang Aklan. So, ang tanan nga mga fire stations naton nga diri sa probinsya sang Aklan, ang 15 naton ka fire stations, especially ang diri na sa may paubos na, na instructed to coordinate with the Philippine National Police. Ayun. Then to conduct joint checkpoints. Ayun, may, ano na, may identity na sila eh. Nakuha na naton ang plate number. Okay. And aside from that, in anticipation kay madasig ang ila dalagan, nag-coordinate na kita sa Fire Provincial Office sang Capiz, no? Ayun, okay. Nag-coordinate na kita didto. I requested the Provincial Fire Marshal of Capiz nga kung pwede, mabutangan sang joint, ano ni, joint checkpoint ang area sang Mambusao, Jamindan, Sapian, kag Ivisan, kay amo na ang pinaka-possible exit niya kung makagwa gid man siya sa probinsya sa Aklan. So, sa Balete, naga-coordinate, nagtawag sa aton ang hepe sang Balete nga nakalapaw siya sa Aranas. So, way na siya madakpan. Okay. Actually, ang aton nga mga bumbero didto nagpanago sa isa ka gasolinahan upod ang pulis nga nakasibilyan. Okay. Pero wala siya didto naghapit. Wala siya didto naghapit, diretso siya. So, sa Aranas na siya na-identify nga ato na siya didto. So, siguro, kung nagaobra ka sang malain, may ara gid nga maano ka gid, maubos gid swerte mo. Oo. Sa isipon mo, halos halin didto sa Malay, diri siya naton nadakpan sa last naton nga town. Oo. Ang Altavas, sa Altavas naton, upod ang aton nga mga kapulisan, no? So, natimbre na nga daan ang ila plate number. So, dira sila nadakpan sa checkpoint naton sa may, ano bala, sa may stoplight. Yan, ba, very good. Yes, oo. So, nagpasalamat kita. Kag gin-inform ta naman to ang Capiz nga nadakpan na siya namon. So, no worries na nga indi na kamo na magtener sa dalan nga mag-checkpoint kay nadakpan na namon diri sa Altavas. Ayun, oo. Okay. So, sa inyo, sir, nga purpose is, I mean, ang nagtawag gid atensyon sa inyo kon ngaa man nga nag-alert kamo is because of that so-called usurpation of authority or sa pag-swindling or pagpang-estafa nanda, sir? Either way, ano? Yes. Both. Both. Both, ayan. Oo. Okay, okay. Both. Both. Kay una bes, gindala niya ang ngalan sa Bureau of Fire, nga which is ang sole authority nga mag-conduct sang inspection kag mag-recommend kung discharge na ang imo fire extinguisher o indi nakakabaga ang imo fire extinguisher. Isa ka gasolinahan is mandated alone to the member of the Bureau of Fire, particularly ang aton mga fire safety inspectors. Kag ang aton mga fire safety inspectors or ang aton BFP as a whole, magkadto ina iya in his official function, may uniporme na iya. May identity na siya. Yan. So, natingalahan ko lang, siguro daw may anting-anting siya nga kamayad sa iya, kay kilala man na sang aton mga business establishment ang aton mga kabumbiruhan. Oo, yes. So, tinatingala ko ngaa man nga nakumbinsi sila, no? So, isa man na sa ginapaabot naton nga kung sa may mga subong sina nga mga tawo nga magpakilala, immediately magtawag sa aton nearest fire station. Yes. Or sa nearest naton nga police station, or pwede sila ka-direct man sa Office of the Provincial Fire Marshal with the telephone number 268-2140. Or direct sa akon cellphone number, 0920 958-3009. Agod nga madasig naton dayon nga maaksyonan ang mga subong sina nga mga insidente, Kas Malbert. Kag bintaha gid nowadays, sir, no? Makabulig gid dako ang social media o ang, yes, ang group chat gid ninyo nga ginatawag, ha? Kay maka-send ikaw sa mga information. Yeah, yeah. Kay kung sa una, kung wala group chat, mapaano pa ako, mapa-memo pa ako, o manawag ako isa-isa. It will take time. Oo, oo. That is why, in this era of digital world. Digital world. So, amo na na subong ang pinaka-effective nga madasig bala, especially sa mga subong sina nga mga insidente, may mga scammers nga nagalibot. So, insigida na-alert naton ang aton mga kabumbiruhan, kag subong man naka-coordinate kita sang madasig sa aton nga Philippine National Police. Pareho gid aton nga thinking, in fairness, Sir Ruel, no? Nga naga-wonder gid ako nga amo lang to, wala ka uniporme, nakumbinsi ang indi lang isa ka bilog, ha, Maryosep. Recall ko lang, by the way, sir, sa Isla Boracay, tatlo, di ba? Tatlo? Tatlo, tatlo. Tatlo. Sa Nabas, pila gani, sir, ka gasoline station? Isa? Isa, isa. Isa. Okay. And then, ang iba wala na makuan pa, no? Makadto Numancia, wala nila makuhaan. Oo, kay wala nagkuan, no? Wala, oo, kay siguro alert man niya ang nagabantay didto sa gasolinahan nga nagaduda man. Oo. So, wala sila iya pag-i-entertain. Okay, pero grabe ang ila nga ano, naga-inspection. Nagapangita pa sang fire safety inspection certificate nga gina-issue sang Bureau of Fire. No? That is why amo na siguro nga magpresyo magkuan ba, daw authoritative ang dating. Yes, authoritative. Kung makita mo, Kas Malbert, kaina, nakita ko sa isa ka interview sa isa ka radio station dira man sa Kalibo, nga ang live nga interview bala, buot tama ka, makonsider mo magpasabat, madasig magsabat, mayad magsabat, pero ang mga sabat niya puro tanan alibay. So, kung ako mag-analyze, hustler. Okay. Hustler. Kay una bes, ngaa man makahambal ako nga hustler, kay nga may mga record gali sa Nueva Ecija, 2019 pa. Nya, amo pa na, isa pa na. Yes, oo, estafa man, no? May mga mugshots siya nga ginpadala halin man sa PNP didto sa Nueva Ecija, kag ang latest niya kuno sa may NCR, Quezon City yata. Oo. Amo man ang same modus. Wala lang naton mabal-i ang detalye kung ngaa nakagwa siya, no? Oo, oo, oo. So, I don't know. O, pero diri sa aton, dako nga bagay nga nadakpan man naton siya diri. Actually, kagab-i pa nag-start pa gid ako further review when it comes sa mga kulo kaso-kaso ngani, no, ining imprisonment abi sang isa ka tawo, individual nga makasuhan sang swindling or estafa, no, pila man lang abi gali ka years man, Sir Ruel, no? Nasa 6 years lang man dong maximum. So, if ever nga from 20 bailable pa. Bailable pa. So, kung 2019, no, 2019 iya nga kaso, so isip-isipon mo, nakagwa na gid man siya. No? Even ang usurpation of authority, bailable pa. Bailable pa, no? Bailable man, oo. Pero I don't know kung ano nga sistema nga man nga sa kadamo, kung ma-consider naton siya nga recidivist, nga man sa kadamo na sa sining iya nga, I mean, ang ginaihibalo pa naton. Kay even ang isa naton didto ka opisyal sa NCR, nagaano gid, nagasakit ang buot nga naman nakagwa na siya pirmi kay aton isa didto ka upod sa NCR, nadakpan, mismo amo nakadakop. Pero napagwa, no? Way man kita ga-question, pero wala kita kabalo sa mga legalities, kung ano, no? Hindi naton ma-question kay hindi kita ya abogado, hindi kita ya ano, pero amin na lang, natingala kita nga sa kadamo na sang gin-obra sining nga kaso nga same ang modus niya, at least nakalagaw gyapon siya kag nakapanunton naman liwat. Oo, para gani. Oo. Oo. So, anyway, sige. Na-file-an na siya sang kaso. Ang Nabas kag ang Banga, nahulog siya sa inquest proceedings. Oo, oo. Pero ang isa didto nga nakaapas, ang Batan. Oo, oo, correct. So, the rest, siguro regular filing. Mahulog na sa regular filing. Pero kung makapiyansa ini kag makagwa ini, well, duda na naman ako sini nga basi pag-abot sa iba naman nga lugar, mangbiktima naman ini, no? So that is why gina-convince naton, ang gina-encourage naton ang mga nabiktima nga magkadto sa aton nga, ano, sa police station, agod nga madugangan ta ining kaso niya. Nan, tambakan gid siya dapat. Magpatong-patong tambakan naton ni siya. Kay bisan sa piyansa na lang, mabudlayan siya magpangita sini. Isipon mo, 30,000 sa Malay, sa Boracay. 14,500 sa Nabas. 5,000 sa Banga. 3,000 sa Batan. So, supot-supot kuha niya. Kahit papaano, supot-supot ang nakuha niya, no? Gani, oo. So, basi wala pa kita kabalo, basi may mga maara pa gid nga magwa. Waiting lang kita. That is why nga ginapaabot naton kag gapabulig kita sa inyo sa media nga ma-encourage naton ining mga kaluluoy man naton nga mga negosyante, no? Oo. Especially subong kapabudlay sang kwarta, tapos tuntuhon lang kita. So, again, ang paabot lang namon sa inyo, sa aton mga kauturan, especially mga negosyante naton, nga magiging vigilant, hindi basta-basta magpati sa mga manami nga mga istorya, especially magpakilala sa mga subong sina nga ahente sang gobyerno, kag very authoritative ang dating, tapos wala man siyang klaro kung ano, amak mo isipon mo, may ara gani siya nga ginkadtuan, nga gin-isyuhan niya lang resibo, ipa-GCash lang kuno. Di nga makakita sina man, gin-isyuhan na resibo. Grabe, no? So, isa pa sa ginatan-aw pa gid naton karon kag ano, kay ang resibo nga ginagamit niya from Bacolod. Bacolod. Okay. Pero ang ila sini ya address, ining culprit, main culprit gid ya, ining gapakilala nga si Senior Inspector De Leon nga babayi. Oo. Gagahingalan sa kay Cherry Grace Agustin De Leon. De Leon man apelyido niya. Oo, oo, oo. Oo. Taga Nueva Ecija ini. Atong ila driver, taga, sino to? Si Jeric. Jeric, I forgot the, ano, family name. Taga Parañaque. Oo, oo. Ang isa to ka babayi, si Mary Jo Watson to. Taga, ano to, taga Pasig. How come nga ang ila resibo, daw hindi ako magpati nga authentic, daw peke resibo nila mo. Okay, wala gani ngalan sang proprietor eh. Kita mo gid na. So, siyempre sa mga maselan naton nga mga negosyante, we understand nga gina-check kina dapat permi. Ugaling ang problema, kung pananglitan bala, sir, nga atubuan, no, pareho sabi sa i-mention naton to sa may kwan, sa mga nabiktima nga ginatawag, no, isalig mo lang abi sa kwan, sa gasoline boy, or sa ila abi nga secretary dira, no? Hindi gid bala amo naka-well versed, no? Isa pa na siguro sa dapat nga, yes, sir. Yes, sir. Go ahead. Ang sa natabo sa Batan, dira sa may Lalab nga gasoline station, mas grabe pa gid, no? Ang style niya, no? GCash, kay na, GCash? dira sa may Batan bala, sa may Lalab. Lalab, oo. Oo, gin-approach niya ang ano, ang attendant, ang pump boy. Gin-approach niya nga mina, tapos nangayo siya sang number kay siya ang nangayo nga hindi makadesisyon ang nagabantay, no? Ang pump boy. Oo. So, nakakuha siya sang number karon. So, pagkuha niya sa number, nag-asta siya nga ginaistorya niya na ang tag-iya. Ay, wow, grabe nga. Oh, ginaistorya niya kuno ang tag-iya. Pero gininstruksyonan kuno ang hepe sang Balete nga may initiative man, kay kilala niya, kay taga-Balete siya, lapitay man sila kuno, kilalahay sila. Gintawagan niya ang tag-iya. Oo, oo. Nga aware, mag-aware nga basi may magkadto. Pero naunahan na sila. So, nag-pretend ang persona nga scammer nga naistorya niya ang tag-iya. Oh, hambal ni ma'am mo, amo ni, ti niya, hambal sang pump boy niya, 3,000 lang ang kwarta ko. Ti niya, sige, okay na na. Oh, i-deliver ko karon. So, gani 5 minutes nga nakalakat, tumawag ang tag-iya sa iya gasolinahan, nga nag-warning nga basi may magkadto dira magpakilala, hindi pag-entertain. Sus, Maria Josep. Awa ko na. Pero wala gali sila ya nag-istoryahanay. Nag-gimmick lang ya atong scammer nga gaistorya kuno sila. See? O, tama ka, ano, tama ka hustler. Hustler gid ya. Very professional kung magtirada bala. Kag literal, literal gid nga sindikato gid, sir. Sindikato gid ya. Sanay na sanay na sanay. Kay amo na modus niya eh. That is why gina-encourage gid naton ang mga nabiktima nga maggwa bisan regular filing na gid lang. At least, maano naton, magadamo ang kaso niya. Although nga may ari na siya subong sang duha ka inquest. So, pero I doubt kay siyempre inang ang mga kaso bailable. Pero ginatan-aw ta lang ang gravity kung magdamo, at least damo man tani ipiyansa niya eh. Amo na lang tani na agod nga madudla nga hindi na diri magbalik sa probinsya sa Aklan. Oh, and even sa iba pa naton nga mga kaprobinsyahanan. Yes, sir, by the way, diri ako, sir, sa mapabalo man naton ang iban nga mga kaprobinsyahanan nga may mga subong sina nga nagalagaw subong nga mga modus. By the way, sir, sa anggulo bala nga nakita ko, no, maybe kung ano man ang posible nga magiging bulig, dugang awareness, ang inyo, sir, nga mga pag-check, bisita sa mga commercial establishments to, kuan abi, inang parte sa mga fire extinguishers ninyo, isa lang ni ka adlaw or schedule ni? Para basi bala siling ko nga, oh, atensyon ha, kada amo lang ni nga petsa ang pagbisita namon, para nga kung in kaso may magbisita kag may ibang magpakuno-kuno, do indi man schedule ninyo, do amo na bala, Sir Ruel? Ang una gid nga dapat nga tandaan sang aton mga kauturan nga, especially ang aton mga business community people. Okay. Nga once nga magkadto ang Bureau of Fire, ang mga personnel naton, automatically, or it is an SOP nga naga-uniforme ina. Kag ID. May ID na, naga-uniforme ina, may ngalan ina ang ila, may mga nameplate ina sila, kompleto na sila sang, ano, ang uniforme naton. Ayos, ayos. So, kung nakasibilyan niya, kung magpakilala, pangitain nyo sang, ano, pangitain nyo sang pertinent identification. Oh, i-challenge nyo, no? Oo, tapos, kung di kamo ya kumbinsido, tawag kamo sa inyo dira nga fire station. Ayan. Oo. Agod nga makakuha gid kamo sang tud-id nga impormasyon kung matuod bala or indi ining tawo nga nagakadto diri sa amon. So, ang pamangkot mo nga kung pila ka beses maga-conduct sang inspeksyon, parte sining mga fire extinguisher nga ina. Oo. Well, una, kung during sang ilang pag-apply sang renewal or new business permit, no? Or kung nagapatindog sila sang building nila, oo, for commercial, or kung nagapatindog sila sang residential nga may building permit. So, dira gakadto ang aton nga mga bumbero. Okay. Tapos, after sang building permit, mahuman na ang occupancy permit. Okay. Occupancy bala nga ready to occupy. So, check ang aton nga mga katapo sang BFP to check the safety of the building. Oh, kung may mga fire exit siya dira, ang mga electrical wirings niya bala, kung standard bala ang pagtakod, no? Oo, oo. Then, after sina, kung commercial ang iya nga type of occupancy, ma-apply siya sang business permit. And that is the the, ano, another inspection sang BFP naton. Ayun, okay. Oh, then, after that, may mga periodic inspection kita. Yun. So, nagalibot kita, periodic inspection. Kay siyempre, ang pag-inspection, indi man lang sa during sang renewal sang iyang business permit. Kay ang fire safety inspection, it is a prerequisite nga ginaobra before ma-issuehan sang aton local government unit sang mayor's permit. Iyon, so, maagi anay sa aton nga Bureau of Fire. Indi na pwede kay it will be a violation kung ma-issuehan sang local government unit sang business permit kung wala kaagi sa BFP. So, dira, nagalibot kita. Then, may mga fire drill kita, may mga fire safety seminar kita. So, amo ina, pero ina tanan nga mga trabaho, ang aton BFP, nagasuksok ina iya uniporme. Ayun. Wala na iya nagasibilyan. Amo gid na ang una nga tandaan sa aton nga mga pumuluyo, aton mga kauturan, especially ang aton mga business establishment. Kag labaw sa tanan, sir, wala kamo naga-endorse sa kun anano nga kumpanya nga nagabaligya sa mga fire extinguisher, sir? Yes, yan. Bawal na iya sa amon. Bawal na iya sa amon ang bawal ina kay amo na mga issue sa una nga gina-correct na bala, gina-correct na iya sa aton pamunuan. Kay that is very, ano na iya, degrading kag very offensive na iya sa organisasyon. Nga wala kami iya naga-endorse. Wala kami iya nagahambal kung diin ka mabakal. So, wala, hindi na iya allowed sa amon. Pwede ka iya makasuhan sina. Sige. So, hopefully, Sir Roel, ang tanan naton nga mga tagpalamati makaron may lesson learned or makapangaman pa gid further, no? Sa amo ra nga natabo nga so far, ma-recall ta, sir, first time nga natabo ra ngara sa probinsya ta Aklan nga sunod-sunod, no? Yes, ano, simultaneous ang iya nga tirada, no? Grabe. Since na nagpungko ako diri, yanda lang ako naka-experience ang amo sini nga modus nga may nagsulod diri sa probinsya sang Aklan nga gingamit ang ngalan sang Bureau of Fire Protection. Gani, oo. Sige, kabay pa nga naging mapuslanon gid para sa aton mga tagpalamati. Even sa mga indi commercial establishments, basi pa man lang man iya bala, no? Kaya given nga, excuse me, ang modus nga daan is modus. Kag ina, Kas Malbert, kay not only the fire extinguishers, no, kay may mga cases man sa iban nga mga lugar nga may nagapakilala man nga members na sang Bureau of Fire, gina-check nila ang mga balay-balay. Nan. Ginatan-aw nila kuno ang imo nga, ano ni, ang tangke sang imo nga LPG. Nan, isa pa na. Oo, kay kuno dapat may safety. Wow. Safety device. Oo. So, baligyaan ka. Nan. Baligyaan ka, ti, isa ka mahal, tapos ang iban sina, may ara sina nga may mga instances na nabatian ko sa una nga mga akyat bahay gali. Nakita mo, isa pa na, no? Okay. So, amo na. Wala man na sila ga-uniporme. Sibilyan ang ila dating. Kaso mapakilala lang sila nga taga-BFP sila. Oo. So, importante. So, sa aton, oo. Amo na ang importante nga dapat matandaan sa aton mga pumuluyo, sa aton mga kauturan, nga ang Bureau of Fire, ang mga personnel naton mag-conduct sang official business, nagasuksok na iya uniporme. Ayun, sige, klaro. Oo. Okay. Sir, malawig-lawig na gid man aton istoryahanay kag kabay again, no? Ang mga information nga gin-impart mo not only sa amon sa Energy FM, kundi mismo sa mga tagpalamati naton maging mapuslanon gid. Sir, for a while, ha, for now, damo gid nga salamat kag congratulations man sa inyo nga part kay siyempre ang action taken gid nga ginhimo sang Bureau of Fire Protection under your stint, no, bilang nga provincial fire marshal. Upod ang aton nga Philippine National Police, yes, nagapasalamat gid kita sa ila nga suporta sa aton. Oo, sige, sir. Madamo gid nga salamat, sir. Mayad nga gabii kag mabuhay ang aton nga Bureau of Fire Protection diri sa probinsya sa Aklan. Salamat, Kas Malbert, kag kabay nga ini tanan makaabot sa aton mga kauturan, kabuligan nyo kami sa media, nga mapaabot naton ini nga mga precautionary measures, mga warning naton, nga kabay nga indi na masulit ini nga insidente, no? Ara na ang kaso. Ayan. Na-file na sa Provincial Prosecutor Office ang mga suspect, ara na sa custody sang Nabas na siya, Nabas na subong. Nabas, no? Oo, Nabas na, oo. Nabas na. So, by next week, malawig-lawig pa gid man tulog nila ni sa, ano, ni sa Nabas Police Station kay Subong, kagabi pa nga tulog nila eh. Oo. Sa Altavas, subong, Nabas, te Biyernes subong, Sabado, tulog pa gid sila to, Domingo. Nan. At may plus pa gid nga holiday sa Lunes. Nan, gwapo gid. Martes ang ila nga, ano, proseso kung maka-bail bond man sila, Kas Malbert. Gani, sir. So, mirisi, no? Mirisi gid na sa ila. Kay kung obra ka sang indi tama, gapanuntok ka, ti may kabayaran gid ina, Kas Malbert. Sige, sir. Mayong gab-i gid sa tanan, kag salamat sa imo. Salamat sa Energy FM, kag sa tanan nga tagpalamati. Oo. Kabay pa nga sa liwat, again, indi naton pagkalipatan ang mga pahanumdom. Ang inyong Bureau of Fire, ari lang diri. Oo. Wala iya nagahatag sang problema, kundi nagabulig sa aton nga komunidad, especially sa aton mga business establishment, sa aton mga komunidad, sa paglikaw sang mga halalit nga sunog, paghatag sa inyo sang mga safety tips. Oo. So, ari lang kami kung may mga concerns kamo. Ang amon telepono, 628-2140, 0920-958-3009. Madamo nga salamat kag mayong gab-i sa tanan. Salamat sa liwat, Sir Roel Limjoco, aton karon nga Provincial Fire Marshal. Salamat gid, sir. Ay, dali lang, dali lang, dali lang. Ano to ang pindot ko? Sorry gid. Natagbo lamang kita ay, siyempre. Ano pa ba, indi makahambal nga Mirisi mo, Mirisi Instant Noodles. Dali, ang gid, 13 minutos sa makaligad, oras sa alas 8, mababa ba kita, magabalik kita, mga kasimanwa, pagkatapos kita lamang pila ka mga reminders. Kindly stand by! Noche de Ronda. Constipation, nasolusyonan sa paggamit ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Nakatulong ito, lalo-lalo na kapag hindi maiwasang makakain ng mga karne o ano pa man na, at higit sa lahat kapag mahirapang magbawas. Ito yung iniinom ko at pagkatapos na ako makainom nito, parang inuutusan niya akong pumaroon na sa CR para magbawas. Pag sumasakit ang tiyan ko, iinom ako ng charcoal, nagbibigay ito ng lakas ng katawan. Ako si Rolando Gaspar, taga Barrio Dos, Santo Niño, 65. Pruweba sa kaepektibo ng activated charcoal capsule ng Doc Alternatibo. Mabibili sa Doc Alternatibo branches nationwide. Sa Kalibo, Aklan, matatagpuan sa 1214J Magno Street, Poblacion, Kalibo, Aklan, malapit sa Oyotorong Talipapa. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. I'm moving around with so much ease. White Flower Embrocation relieves headache, dizziness, colds, and stress. White Flower, your relief buddy since 1927. White Flower, heritage brand loved by Filipinos. You got me White Flower. You got me White Flower. Available in all leading drugstores nationwide. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, bugas mo, sagot ko. Padayon ro bugas ayuda. Balik bugas promo lang kita. Sa Allen's Mart and Allen Merchandising kamo mangompra. Ag may raffle ticket promo kana. Dag-an ninyo 50 ka sako nga bugas para kinyo. Raffle promo namon kinyo, kumo suki kamo. Sa Allen Merchandising ag Allen's Mart, buenas ka, kapin ro imong baraka. Shop now at Allen Merchandising ag Allen's Mart. Masadya ini kag dako nga swerte kay ang bugas libre. Sa gihapon, sa mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Sa Allen Merchandising ag Allen's Mart, nagapanubo kami, kumo kamo pinaeabi. Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-01-001, Series of 2026. 2023. Life Extension Vitamin D3. Ako po si Carmelita Siote. Nung magpunta po ako sa Life Extension, binigyan na po ni Doktora ng Life Extension D3. 77 po ako, minsan lang po magkasakit. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang doctor of medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga botika. 09 Prints. 09 Prints offers full dye sublimation and tailoring, digital printing, rubberized silk screen, tarpaulin printing, and stickers, personalized items, mugs, pillows, sports jug, net cap, motorcycle decals, and ID lamination. We also customize sportswear, T-shirt, and corporate uniform. 09 Prints located at Toting Reyes Street, Kalibo, Aklan, owned and managed by Mr. and Mrs. Servien Lee Saldivia. Kaya saan ka pa? Tara na sa 09 Prints. Call us at landline number 500-4131. 09 Prints promo alert this August. Full sublimation jersey. Jersey set, regular cut, 695 pesos only. Jersey set, NBA cut, 750 pesos only. Upper sando, regular cut, 350 pesos only. And upper sando, NBA cut, 400 pesos only. Isa na namang nanay natulungan ng pag-iinom ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Noon kasi meron akong maintenance, talagang ano ko sa doktor. Noong hindi pa ako umiinom ng rice coffee saka rice herbal capsule, hindi ako nakakatulog normal. Ngayon, pakainom ko pa ng rice coffee saka rice herbal capsule, mabuti na ang pagtulog ko. Kaya iniinom ko, sabay sila, pagkatapos ng isa, yun na naman isa, iniinom ko. Normal na ang pagtulog ko. Kung hirap din sa ganyang kalagayan, simulan na ang pag-iinom ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at ng ating Rice Plus Herbal Capsule. Garcia College of Technology, an institution committed to affordable and accessible quality education, congratulates its 10 new mechanical engineers: Engineer Marvian O. Bangkaya, Engineer Mar P. Base, Engineer Joshua A. Cortez, Engineer Churchill de la Cruz, Engineer Esmael R. Ilidan, Engineer Hendrix Angelo U. Lipata, Engineer Marlo P. Serino, Engineer Francis B. Sibullas, Engineer John Peter M. Taiko, and Engineer Ira May S. Triunfante for passing the Mechanical Engineer Licensure Examination given by the Board of Mechanical Engineering, released by the Professional Regulation Commission on August 10, 2023. Garcians indeed are bearers of excellence. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Cellphone Plus Gold. Ako si Lydia. Malaki na ang nabawas sa timbang ko dahil sa diabetes. Buti na lang narinig ko sa radyo ang Santon Plus Gold. Kaya sinubukan ko rin. Inaraw-araw ko ang pag-inom at maganda talaga ang epekto sa katawan ko kasi bumaba ang blood sugar ko. Santon Plus Gold. Mabibili sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid tatlo ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Mataas bala ang imo blood sugar? DTX 500. Ikaw bala ang may diabetes? DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo kag gakontrolar sang imo blood sugar. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. Cellphone Plus Herbal Capsule. Garmilanyo, Osquinorda, Guimaras. Ang ginabatyag ko may cyst ako sa buli kag ang akon nga mata sa wala gakura. Pag-inom ko sang Santon Plus, ang akon nga cyst sa buli nadula kag ang mata ko ni nagtin-aw. Cellphone Plus kag Pure C Vitamin C. Manami gid. Cellphone Plus. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa Santon, soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Unitop Kalibo Summer Sale. Unitop Kalibo will be having a summer sale. Avail discounts in their portable swimming pool, swimwear, floaters, selected toys, hats, goggles, and many more. They also have markdown sale on kitchenware, appliances, school supplies, cosmetics, menswear, ladieswear, footwear, and beddings. So hurry! Shop now at Unitop Kalibo, your friendly budget store. Unitop Kalibo is located at Jaime Cardinal Sin Avenue, Kalibo, Aklan. Visit our FB page, Unitop Kalibo. DTX Coffee Mix. Si Leslie Kataay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara nga chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason, na-diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kag gintistingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Santhone Plus Gold. Ako si Arthur. Hilig ako sa mga matatabang pagkain, sabayan pa ng bisyo. Kaya siningil ako ng katawan ko. Ayun, high blood na pala ako. Kaya nung nirekomenda sa akin ang Santhone Plus Gold, sinubukan ko at inaraw-araw ko siyang inumin. Simula noon, magaan ang pakiramdam ko. Okay ang paghinga ko at di na sumasakit batok ko. Santhone Plus Gold. Mabibili sa mga botika. Solusyon sa skin disease, DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga botika. Looking for a next destination to vibe with your barkada? Don't miss your chance to enjoy low fares. Now you can fly direct from Cebu to Manila, Davao, Puerto Princesa, Boracay, Seoul, Taipei, Tokyo, and Shenzhen. Book now via airasia.com or download AirAsia Super App today. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400-gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EU 51 TA number 013, series of 2023. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Aton nga oras, alas 8:23 kuno sa gabii. Noche de Ronda. Alright, sa pinali nga porsyon it aton karon nga pagpangalagad from Kasimanwang Erlina Legaspi. Again, exciting ang natabo nga dayakpan. Congratulations kinyo, Bureau of Fire, ag atong mga kapulisan. Ba, mayad man aki nga may naga-appreciate, no, sa mga daya ngara nga effort. Bukon nga mga kita, although duyon ngaron yung mga pag-bash kon amat hay nagiging lead man, no, nagagatong, naga-trigger para nga somehow magdoble pa gid rong effort it aton nga mga otoridad. No, pero at least pasaeamat man kita nga may nagapasaeamat, ag antiguhan magpasaeamat. Noche de Ronda. Oh, halimbawa, do aton nga karsada sa mga feeder roads naton, kabuhay nga naging problema. Puro kita yaw-yaw, puro kita mugay sa aton nga mga opisyal. Kapin pa, dali lang na eleksyon. Eleksyon. Magpapasalamat man kita, aki, no? You know what? Ang pagiging grateful o mapinasaeamaton hay isa ka blessing halin sa Ginoo. Yes, tama. Amen to that. Bisan bukon eon gid man ako personally, may si Ma'am Joy ngara hay bukan ang langga. May natutun-an man kita. Bukon it kawalan para sa isa ka tawo nga magpasaeamat. Bisan kon amat nga hasakit ikaw, nangayo it apology, pasaeamatan mo nga ro tawo hay antiguhan man gali magpaubos. Say sorry. Yan, oo. Sorry kon. Ginyabo ka bala, nasugod. Adumduman man naton. Yan. O, importante, mahalaga, nadakpan ang pailat kaso. Ag may mga lessons learned. Okay? May mga lessons learned. Though misrepresentation is a serious offense, no? Imaw man da sa mga nagauentra kon amat, tan-awa nagalala kon amat do mga problema, ginaentrahan it mga yampak-yampak, wat puos, nonsense, indi man makabulig nga mga panan-awan, no, mga gatong-gatong system. Like kara, o, ginabalikan eang nakon it sangkiri ro imo nga tong gin-report baga nga sa kabunutan ngato. No? Kabay unta nga kon sin-o man una ro naga-mediate, maging literal nga instrumento it kapayapaan. Una kita dikaron eh. Kon ikaw ba sa among lugar, kon ano ing obrahon, no, una kita dikaron, intindihan naton dun, human as we are. No? Pamilya mo ro hasakit, ha? Literal ta kon may magagatong. No? Galing, kaina ngatong agahon sa pag-reply mo pa gid ngato ko imo nga kuan, imo ngatong interview. Gin-mention do mga tinaga, lintik lang ang walang ganti. Yan, sa bilog pa ron sa magiging lesson learned, ha? In fairness, ano, wa kita't ginaapinan. Pero duyon maging wake-up call sa mga mahilig, nga mga tawo ngara nga mahilig magmata-mata it anang isigkapareho. Ha? Ibutang gid naton for the sake of argument or discussion nga ginatawag. To mention gid abi aton nga mga igmanghod nga mga Muslim. Ano ro inyo nga problema karon kanda? Although ako, naga-agree ako sa ginatawag nga there is good and bad in everyone. Kon amat wa kita naila baga nga ginamata-mata naton do mga igmanghod nga mga makaraya, even mga ati, mga igmanghod naton nga indigenous, indigenous people, mga nagabubaligya ngaron una. Kon di kamo magbakae sa ana nga mga baligya, ay ayaw ni. Di kamo pang-alipusta una. No? Kon sisin-o gid kita nga gabaw kita sa ibabaw kalibutan, parehas man lang kita nga mamatay sa ibabaw kalibutan pag-abot adlaw. Tama. Parehas man lang atong kwarta ag inyo. I-turn abi sa US dollar. Iba iya. Oh, pero tanan kita gagamit kwarta. No? Tanan kita nagabakas nga masuportahan ta, mabuhi ta aton nga pamilya, aton nga mga inunga, aton nga mga inunga hay aton dun nga continuation. Ngani nga kon bulok atong batasan makaron, ano pa imong paabuton karon? Yabad-yabad, bastos man ing mga unga sa pilang adlaw. Taga-sabat man. Taga-sabat, oo, insultador, no? Aron kunta ro purpose nga manami it edukasyon nga ginatawag, maging sibilisado baga kita. Indi ta ron matago, eh, kon halimbawa, mayad ka, although hambae ko man kaina, first impression last, no, it does not mean nga kon nami imong suksok nga eambong hay nami man imong batasan. Wa, nakadepende ron, Kas Malbert. Oo, indi kita magkalipat karon, mga kasimanwa. Again, ginaklaro ko man ta, kabay pa unta nga may pag-areglo nga matabo, ag rong leksyon hay itandaan, no? Granting nga ro aton nga pagpangabuhi sa babaw it kalibutan, kompetensya. Only the strong survive. Pero indi ta ba kita magpanggarit-garit, indi kita magpang-bully. Magkabati-bati, Kas Malbert. Oh, bullying, actually, bilog pa ron, no? Kumusta ngani aton nga Bullying Act ngaran, ano aton ngara nga kaya nga ginahimo man so far it aton nga mga otoridad para nga, o officials abi, no, nga ma-lessen, kon indi man totally nga ma-eradicate dong kaso it bullying, no? Mientras may tawo sa kalibutan, may bullying. Mientras nga nagakabuhi kita sa ibabaw it kalibutan, may kompetensya, may siniraay. Para indi kita magkalipat, may kahigayunan nga magbuligan kita, mga kasimanwa. Okay? By the way, may pagpanamyaw ka, lastly, Kasimanwang Joy, sa nabilin naton nga oras, minutos, aton nga pagpangalagad? Ma-farewell, ma-farewell. Ka man nag-agto. Ma-Friday night man mana ako. Naila man ako mag-agto sa mga bar. No? Bar hopper man ako, abi nyo, pero bukot mag-inom do purpose. Magkaon. Basi tana kon may maglibre pa ta nga kuan. I don't know kon may nagabaligya pa it inihaw nga mais makarang gabii. Tao lang di, Kas Malbert, kay ara pa, mga barbecue abi makarang nga gabii yun eh. Pangsuga-suga. Kada kanto hay may unang baligya. Ngani. In fairness sa mga baligya nga mga panggabii, no? Ano, manami man nga senyales nga do nightlife naton nakakabulig sa ekonomiya it probinsya it Aklan, no? Sa highway kagabii, pag-uli ko, nakaabot ako to sa amon sa Altavas. I mean, naka-pull out ako from Altavas PNP 11:30. Wow. May bukas pa ta kami idto nga panaderya. Nakabakae pa ta ko it tinapay ag peanut butter. Wow. Yan. Pasalubong. Oo, sa akon nga pamilya. Okay. Kung makabulig mga bukas nga mga establishment, no? Ginatamyaw man naton sa mayad-ayad nga gabii, Kasimanwang Joy. Yes, Kas Malbert. Okay, sige. Amen to that. Kabay pa nga Again, maging instrumento man kita it ikamayad aton nga sarili isigkapareho. Tama eon dun nga binug-ak, binugae, name drop kon sin-o una, gamiton dong posisyon sa lipunan, nugay eon. Anyway, hasta lang kita na dikara, mga kasimanwa. Biyernes nga edisyon it aton karon nga palatuntunan. Sa mga nagpadaeat ana karon nga mga mensahe, mga pagpanamyaw, concerns, et cetera, et cetera. Thank you so much gid kinyo tanan-tanan, mga kasimanwa. Naagang adlaw, Sabado. Sabado man nga edisyon it Buena Ronda Program, no? Kami man gihapon ni kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar. Indi kita magkalipat magpasalamat sa tanan nga mga grasya, mga blessings nga nabaton naton. And of course, kabay nga raya nga mga grasya, mag-remind man katon nga maging blessing man kita sa iba. Partner naton technical, kasimanwang Eljan Fuerte. Pag-supervise namon karon nga officer in charge, kasimanwang Jopel Perocho Magpusaw. Overall supervision it amon nga CEO, kon Chief Executive Officer and at the same time KBP Aklan Chairman, kasimanwang Apol Zaraspe III. Ako ro inyo nga good vibes man para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko, kasimanwang Malbert Dalida. Ag kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar. It number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Noche.